Udah bisi nguji-nguji dek kiya wai. Telentang nganti ninggang laka nganti ngasuh pengkelan leka rian sendat leka puru tak kuchek chabut pusu peda ada muyuh baka gama anak chauk ke baru ada. Ah ah asai ni menya kini ah ah pedih nyamai aba ko ka pedih nyamai ga ka kumbai pedih nyamai ga. Bikin dia tidak masuk saya punya rumah saja. Kalau ini macam mana tidak tusah ini, tunggu besok, tunggu besok. Macam kamu mau timbuk, mau apa lagi itu. Ini tahun baru, oh sudah. Oh. Makcik ada apa-apa lagi? Kalau tidak, saya lain kali datang lagi lah makcik. Kalau saya lagi, ini kadang-kadang kamu tidak lagi Ya. kasih saya. Eh, ini memang di sini ada nama kamu kan? Nah, tidak dapat orang lain ambil ini. Nah. Ini orang betul-betul lah, atul. Kamu mana atul betul-betul? Ya. Makcik macam ni Ah. tunggu kita korek dulu baru makcik sign lah. Eh, nama macam nak lama. Terima kasih. Kemudian aku Ya. Aku irau ke utai ke disebut aku nya tadi engka laban iya main bua deh jengkak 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 ngai ke urat pelir nya lebuh ke baruh. Bila urat pelir iya lebuh ke baruh, pelir iya kemai nya ke kumbai kitai hernia tauka burut. Nya aku nagang sida iya anang udu besukan, anang udu besukan, anang juging. Laban enti deh juging deh jengkak jengkak nyadi pelir deh nya benyut benyut nya. Ni enda urat pelir deh nyu majak labuh selabuh ujung ujung udah teberayan ula pelir. Pelir tua nyadi kemai dia tua dikategori ke orang burut. Ha, nya utai ke nangi ke aku. Utai ke suah amat nyadi ba menua kitai menua pesisir tu. Ari nya enti ulih diau aja di rumah betelefon ngagai bala kaban baik kedua tiga butul langkau betunga kitai. Enti betunga ke langkau nadai kala pelir kitai burut. Tang enti dek juging dek membul utai nya tau nyadi. Kelebih agi nyadi ngagai pertengahan umur baka umur kitai tu. Dua tiga indu ulih ku giga tang siku nadai baka nuan biar ku bujang sampai ke tuai laban nadai ulih ganti nuan. Hai wai nya patut nyenguk batang bingku nama berita kita wai ngahap ke gahai-gahai selalu ibu kanji datai bahu wai hai nya belah ke cerita kami tu tadi wai aku yut kami sida jinit ku madah ngeni nya meh kami bulih babi ku madah ngeni gaga gaga ati kala kita ninga bala indu ngasu enda kala enda nya Aku tu tadai laban ka api lama dah ngelu deh wai dah ngihup bala kami tanya orang kami wai laban kelalu semangat wai kelalu semangat alu ngirup kami per wai ku mandai ngedi nganti orang ke nanya keni kita tau bulih babi ku hang anu kami nya mah aku alu duduk makai pinang ku dia wai duduk behuai nya sida alu nanya keni kita tau bulih babi wai nya kita dah nemu cerita kami ku aku nganu sida iya apai lama senapang deh nyalak alu meletup ukui ku aku nya lu tebalit leka jaku ku ai laban ku alu berumban tu ai. Okay, so first, uh, first time, Mm-mm. first kali lah. Sekali lah, betul sekali. Okay, Wan. Cakap lah, Wan. You have to sedia. Mm-mm. Menyediakan, sediakan. Uh-uh. You have to get ready one goat. Oh, kambing lah. Goat kambing. Uh-uh. Yeah? Four wheel drive, four wheel drive. Four wheel drive. And then you have the, the important thing you have you have to have the kuali. Okay. Okay? Mm-mm. The first thing ada susah cakap orang putih lah cakap Cakap Melayu siapa suruh cakap orang putih pun. Tak, bukan one is national. Oh, international pun Malaysia lah kan. Hmm, bukan Malaysia, Malaysia dunia, okey? Kau Okey, buat okey. malu aku je kan? Oh, minta maaf. Tak, tak, dia buat aku ni buat malu. Okey, okey. Lepas tu, Wan, Okey, pertama sekali kita ambil kambing tu, kita blend. Tak payah sembelih, tak payah apa. Kau ni ah, tak payahlah luhur sangat, oi. Kita blend kambing tu, kita masukkan sekali ikan bilis tadi tu, mm-hmm. kita masuk dalam kuali, kita goreng.